bosquecito de ciprés, que sería el número 2240, un bosquecito de 5 ejemplares en turba, en Akadama Kiryu y Pómice por partes iguales, bosquecito que es súper bonito. La idea es irlo dejando desarrollarse y ya irle quitando todas las ramitas interiores, que le hemos quitado bastante, pero todavía hay que afinar un poquito más el trabajo, y ahí podemos sacarnos un bosque súper guapo y súper potente. Pues este sería el bosque de cipreses, el 2240.